الكتاب سيدنا الشيخ العلامة الكي الحاج علي معصوم وإلى روح شيخنا لك عبد الرحيم أحمد وشيخنا لك إمام الزبير وشيخنا لك عبد الملك دقاني منان وأبينا لك محمد جواهر بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعين علينا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. Bismillahirrahmanirrahim. Kita melanjutkan kajian aswaja yang ketujuh ya. Hal fil qabri na'imun wa adzab. Apakah di dalam kubur itu terdapat siksa maupun nikmat? Ini salah satu yang ditulis oleh Mbah Ali Maksum berkaitan dengan tema ini. Selanjutnya kemudian Mbah Kiai Ali Maksum menampilkan beberapa hujjah yang dipakai oleh kita selaku orang-orang yang meyakini bahwa di dalam kubur itu terdapat nikmat atau juga siksaan. Warawa at-Tirmidzi an Hani'in warawa lan riwayatna sapa at-Tirmidzi Imam at-Tirmidzi an Hani'in saking Hani' Maula Sayyidina Utsmana, yaiku budak pemerdekane Sayyidina Utsman. Maula Sayyidina Utsmana yaiku budak pemerdekane Sayyidina Utsman radhiyallahu anhuma. Ngriwayatno yen anna sayyidana ing temen setuhune Gusti kita Utsman rupane Sayyidina Utsman. Anna sayyidana ing temen setuhune Gusti kita Utsman rupane Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Iku kana ana sapa Sayyidina Utsman. Kana ana sapa Sayyiduna Utsman. Iku idza waqafa nalikane leren sapa Utsman. Iku idza waqafa nalikane berhenti utawa leren sapa Utsman, berhenti ala kubrin ing atase kuburan. Baka mongko nangis sapa Sayyidina Utsman. Baka mongko nangis sapa Sayyidina Utsman hatta balla sehingga teles apa lihyatuhu apa jenggote Sayyidina Utsman. Kila didhawuhna lahu maring Sayyidina Utsman. Atadhkurul jannah wan nar wala tabki wa tadhkurul qabra fatabki. Ana hamzah, ana hamzah istifham ya. Atadhkurun. Lala shawab niku biduni hamzah. Ten kene tadhkurul jannah wan nar wala tabki. Tadhkuru eling panjenengan al jannata utawa nyebut panjenengan al jannata ing swarga wan nar lan ing neraka. Tetapi wala tabki lan boten nangis panjenengan. Tadhkuru nyebut utawa nutur utawa eling panjenengan al jannata ing swarga wan nar lan neraka wala tabki lan boten nangis panjenengan. Tetapi wa tadhkuru lan nyebut panjenengan al qabra ing kuburan fatabki mongko nuli nangis panjenengan. Ini salah satu riwayat yang dibuat hujjah oleh
kita kelompok yang mengatakan bahwa di dalam kubur itu terdapat nikmat atau siksa. Imam Turmudi meriwayatkan dari Hani. Hani itu budak yang pernah dimerdekakan oleh Sayyidina Utsman. Akhirnya Hani juga hasuna Islamu, masuk Islam, kemudian agamanya bagus. Makanya tadi radhiyallahu anhuma, semoga Allah meridhoi Utsman dan Hani. Soalnya Hani ini juga salah satu menjadi sahabatnya Rasulullah yang banyak tingkat keislamannya sangat bagus. Hani menceritakan bahwa Sayyidina Utsman itu ketika berhenti di kuburan itu selalu menangis. Bahkan tangisan yang dialami oleh Sayyidina Utsman itu menyebabkan jenggotnya sampai basah. Lalu ditanya Sayyidina Utsman, saat mengingat surga, saat mengingat neraka, engkau tidak menangis, tapi kenapa saat mengingat kuburan engkau menjadi menangis? Apa penyebabnya? Ada apa gerangan? Ditanya seperti itu, Sayyidina Utsman akhirnya menjawab, faqala mongko ngendika sapa Sayyidina Utsman, inni sami'tu Rasulullah, inni temen setuhune ingsun, sami'tu iku mireng sapa ingsun, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya pernah mendengar Rasulullah yaqulu hale ngendika sapa Rasulullah, saya pernah mendengar Rasulullah bersabda. Isi sabda yang disabdakan Rasulullah begini, al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah, fa inna jaminhu fama ba'dahu aisaru minhu, wa illam yanju minhu fama ba'dahu asyaddu minhu. Al-qabru utawi kuburan, al-qabru utawi kuburan iku awwalu manzilin, kawitane panggonan leren, tempat berhenti yang pertama, min manazilil akhirati, saking pira-pira panggonan leren ing akhirat. Al-qabru utawi kuburan iku awwalu manzilin, kawitane panggonan leren, min manazilil akhirati, saking pira-pira panggonan leren ana ing akhirat. Titenane ngene, fa innaja mongko lamun selamat sapa wong minhu saking al-qabri, fa innaja mongko lamun selamat sapa wong minhu saking al-qabri, ya fama mongko utawi perkara ba'dahu kang tetep ing dalem sakbadane al-qabri, fama mongko utawi perkara ba'dahu kang tetep ing dalem sakbadane al-qabri, iku aisaru, iku luweh gampang, lebih mudah, minhu tinimbang al-qabri. Fama mongko utawi perkara ba'dahu kang tetep ing dalem sakbadane al-qabri, iku aisaru luweh gampang, minhu tinimbang al-qabri. Tetapi kebalikane, wa ilam yanju, lan lamun ora selamat sapa wong, wa ilam yanju lan lamun ora selamat sapa wong minhu saking al-qabri, fama mongko utawi perkara ba'dahu kang tetep ing dalem sakbadane al-qabri, fama mongko utawi perkara ba'dahu kang tetep ing dalem sakbadane al-qabri, iku asyaddu, luweh banget, luweh payah, minhu tinimbang al-qabri. Jawaban Sayyidina Utsman saat ditanya, saat engkau mengingat surga, saat engkau mengingat neraka, sedikit pun engkau tak pernah menangis. Tetapi kenapa saat engkau mengingat kuburan engkau menangis, bahkan tangisanmu menyebabkan jenggotmu basah atas air mata yang menetes ke sana? Apa jawaban Sayyidina Utsman? Saya pernah mendengar itu semua terjadi karena saya pernah mendengar Rasulullah bersabda bahwa kuburan itu tempat singgah
yang pertama kali dari beberapa persinggahan akhirat. Artinya alam akhirat itu ada beberapa etape, ada beberapa tempat persinggahan. Ibaratnya wong rally iku ono etape 1 mandek ning ndi ngisi bensin dandani onderdile sing rusak. Engko rally Paris Dakar lho. Kan nggon etape 1, engko etape 2 ono ngono tuh. Akhirat ya seperti itu. Nah, perjalanan kita menuju akhirat itu setelah di dunia, itu pertama kali kita singgah itu di alam kubur. Nah, alam kubur ini justru yang menjadi penentu apakah nasib kita di beberapa etape-etape selanjutnya itu akan lebih mudah atau justru lebih sulit, medannya lebih berat, rintangannya lebih banyak, terus resiko-resikonya lebih tinggi atau lebih ringan. Itu tergantung seberapa nasib kita di dalam kubur. Makanya Rasulullah bersabda, fa inna jaminhu fama ba'dahu aisaru minhu. Kalau ada orang berada di dalam kubur itu selamat dari apa? Dari siksa kubur. Yang ia dapat di sana hanya kenikmatan, tidak ada siksaan kubur, maka etape setelah kubur itu lebih mudah. Fama ba'dahu aisaru minhu. Saat dibangunkan dari kubur itu lebih mudah. Karena apa? Karena salah satu riwayat hadis pernah menceritakan saat orang dibangunkan dari alam seluruh manusia, saat dibangunkan dari alam barzah mau menuju ke mana? Ke mizan, ke mahsyar. Itu panas matahari diibaratkan panasnya hanya sejengkal dari ubun-ubun kepala kita. Wong yang jaraknya berapa nih matahari ke bumi? 5.000 kilo kurang lebih. 5 juta kilo. Tidak di googling. Jarak matahari ke bumi sekitar 5 juta kilo. Ngene panasnya kayak ngene, ya kurang. Kita bisa membayangkan betapa panas yang akan dialami oleh umat manusia yang sangat dahsyat saat digiring menuju mahsyar. Salah satu riwayat yang lain menceritakan ubun-ubun manusia yang tidak selamat saat itu ya langsung meleleh, kembali lagi meleleh lagi. Nah, hal-hal kayak gitu itu akan dirasa tidak panas ketika nasibnya di kuburan itu enak nasibnya. Dia selamat di kuburan, maka urusan setelah kuburan itu menjadi gampang. Kebalikannya, wa illam yanju minhu fama ba'dahu asyaddu minhu. Ketika urusan kubur ini kok tidak selamat, isine dikepro ae saben dina karo malaikat, ya wis bare tambah soro, tambah rekoso bare. Maka hal ini yang menjadikan Sayyidina Utsman saat melintas kubur menjadi menangis terseduh-seduh sampai air matanya menetes membasahi jenggot beliau. Wa sami'tuhu lan krungu sapa ingsun hani ing Sayyidina Utsman. Yaqulu hale ngendika sapa Utsman. Ora Kanjeng Nabi ya. Wa sami'tu lan mireng sapa ingsun Sayyidina Utsman ing Rasulullah yaqulu hale ngendika Rasulullah. Ma ra'aitu manzaran qattu illa wal qabru afdha'u minhu. Ma ra'aitu ora tau ningali sapa ingsun manzaran ing pemandangan qattu kelawan babar blas. Saya sama sekali tidak pernah melihat pemandangan illa wal qabru kejaba utawi kuburan. Illa wal qabru kejaba utawi kuburan iku afdha'u luweh ngegirisi, lebih menyedihkan, lebih ngegirisi ya apa? Dadane wong giris. Apa ngegirisi? Menyeramkan. Nah, menyeramkan. Afdha'u luweh menyeramkan minhu tinimbang al qabr. Saya tidak pernah melihat pemandangan yang sangat menyeramkan sama sekali kecuali kuburan itu tempat yang paling menyeramkan. Sak menyeramkane gendruwo
gak sepiro dibanding karo pemandangan kuburan. Sak menyeramkane film horor kuntilanak misalnya, film kuntilanak gak sepiro, lebih pemandangannya lebih menyeramkan alam kubur iku lagi film nae. Maka hal-hal kayak ginilah yang kemudian dijadikan hujjah. Ini riwayatnya Sayyidina Utsman, dijadikan hujjah oleh ulama Ahlussunnah wal Jamaah, termasuk kita para pengikutnya. Kita meyakini bahwa ada nikmat kubur, ada siksa kubur. Ada nikmat kubur, ada siksa kubur. Ziyadatun ay hadhihi ziyadatun, utawi iki iku ana tambahan siji. Rawang riwayatna sapa Ibnu Majah, wa nahwahu ing sepadane mara'aitu manzaran qattu illa wal qabru afdha'u minhu. Wa kana lan ana sapa Utsmanu sapa Sayyidina Utsman radhiyallahu an iku idza ra'a nalikane ningali sapa Utsman ahadan ing wong suwiji yanzilunahu ingkang padha nurunna sapa kaum hu ing ahad al-qabra ing kuburan. Idza ra'a nalikane mirsani sapa Utsman ahadan ing wong suwiji yang zilunahu kang padha ngedhunke padha nurunna ing ahad sapa kaum ing ahad al-qabra ing kuburan ansyada mongko ngidung, tegese melakukan satu syair. Ansyada mongko ngidung sapa Sayyidina Utsman, fa in tanju minha tanju min dhi azimatin wa illa fa inni la ikhaluka najiya. Fa in tanju mongko lamun selamat sira. Setiap ada orang yang dimasukkan ke dalam liang lahat, ke dalam kubur, Sayyidina Utsman selalu berkidung begini, fa in tanju minha, fa in tanju mongko lamun selamat sapa sira minha saking ya kubur, tanju mongko selamat sapa sira min dhi azimatin saking perkara kang gwedhi. Ketika kamu selamat di sini, kamu pasti selamat dari sesuatu yang lebih besar dari ini. Dikonokke wong sing dilebokke kuburan karo Sayyidina Utsman. Tapi wa illa lamun ora tanju minha, kalau kamu nggak selamat di sini, hati-hati. Fa inni maka temen ustune ingsun iku la ikhaluka orang yakinake sapa ingsun ing sira najian ing wong kang selamat. Kalau kamu tidak selamat di sini, saya tidak yakin kamu nanti di tempat-tempat selain ini menjadi selamat. Kenapa? Karena tempat ini, kuburan ini menjadi penentu nasibmu setelah ini nanti bagaimana. Ya Allah. Warawalan riwayatna sapa Ibnu Majah an Anasin saking Sayyidina Anas anil Barra ibn Azib saking Barra bin Azib radhiyallahu anhum. Kala ngendika sapa ikilah Barra bin Azib ngendika ngeten, kunna ma'an nabi, kunna ana sapa kita iku ma'an nabi ing dalem sartane Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'an nabi fi janazatin ing dalem siji jenazah. Fajalasa mongko pinarak sapa nabi ala syafiril qabri ing atase pinggir kuburan. Wabaka lan nangis Kanjeng Nabi, wa abka lan nangisno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menangis, orang-orang yang ada di situ juga ikut menangis. Hatta balla sehingga teles apa athara apa bumi. Wa qala lan ngendika Nabi, ikhwani limithli hadza fa'iddu. Ikhwani he dulur ingsun, limithli hadza, kedue sepadane ikilah
kubur, fa'iddu mongko nyiapno sapa sira kabeh. Satu ketika Rasulullah bersama para sahabat duduk di pinggir kubur. Rasulullah menangis. Tangisan yang dialami Rasulullah menyebabkan para sahabat yang lain ikut menangis, sampai tangisannya Rasulullah itu membasahi tanah. Kemudian Rasulullah bersabda, wahai saudara-saudaraku, kalian persiapkan hanya untuk urusan seperti ini. Jadi isti'dad, mempersiapkan sesuatu itu kan menjadi salah satu persiapan itu menjadi salah satu etape yang harus dilakukan oleh orang yang akan melakukan suatu pekerjaan. Misalnya ngeten, sampean arep nikah misalnya, kan mesti nek persiapane to. Nyiapke berkate, misalnya konsumsine, nyiapke padi-padine, ya kan, disiapke kan, nyiapke obat kuate, nyiapke wis pokoknya disiapne kabeh. Kamu mau melakukan apapun, persiapan itu menjadi salah satu cara yang harus dilakukan, karena sesuatu yang tidak ada persiapan itu hasilnya tidak maksimal. Persiapan, terus persiapan, ono checking, ya toh, ono dicek meneh, baru nanti dilakukan. Setelah dilakukan ada evaluasi. Jadi ini etapa menuju melakukan sesuatu. Nah, persiapan itu yang paling layak dilakukan hanya untuk urusan kubur. Tidak ada hal yang layak disiapkan melebihi layaknya menyiapkan kehidupan di alam kubur. Makanya Rasulullah sampai bersabda, ikhwani limithli hadza fa'iddu, saudaraku, hanya untuk urusan ini loh kalian menyiapkan. Kita hidup, persiapan itu harus, apapun aktivitas kita, kegiatan kita, rencana kita itu harus ada persiapan. Tapi semua persiapan itu tidak ada yang lebih layak disiapkan. Semua urusan itu tidak ada yang lebih layak disiapkan kecuali melebihi persiapan kehidupan di alam kubur. Ikhwani limithli hadza fa'iddu. Kala ngendika sapa Syekh Hasanain Muhammad Makhluf. Warwalan riwayatna sapa Al-Bukhari. Jadi pokoke Syekh iku ya Syekh Muhammad Hasanain sing kok ngarep biyen kae ya. Warwalan riwayatna sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari wa Muslimun dan Imam Muslim. Wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud, wa Nasa'i lan Imam Nasa'i. Ngriwayatna yen annahu ing temen sedune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Rasulullah ngendika ngeten, innal abda idza wudi'a fi qabrih wa tawalla anhu ashabuh annahu la yasma'u khafqa qar'ini alihim idan sarafu anhu atahu malakan fayu'idani fayaqulani lah ma kunta taqul fi hadzal rajul Muhammad fa ammal mu'min fayaqul asyhadu annahu abdullah wa rasuluh. Innal abda temen setuhune kawula iku idza wudi'a nalikane diselehna sapa abet, diletakkan diselehna sapa abet fi qabrihi ing dalem kuburane abet, wa tawalla lan wis mungkur iku tegese ngalih wis mulih, wa tawalla lan wis mungkur anhu saking abet sapa ashabuhu pira-pira kanca-kancane abet, wa tawalla lan wis mungkur wis mingkir utawa wis mungkur anhu saking abet sapa ashabuhu pira-pira kancane abet, annahu teman setuhune abet iku la yasma'u yakti krungu sapa abet krungu khafqa qar'ini alihim ing swara pletok-pletoke sandale ashabihi. Suara sandal kadang kan enek bersuara leluweh nek wayah udan kebak gedibal ya toh, mak jeblok lemah abang bisa.
Iku layas mau yakti krungu sapa abad khafqa qara'ini alihim ing swara pletok-pletoke apa ya? Suara sandal pletok-pletok. Pletok-pletok itu suara ayam ya. Suara sandal apa nang? Gesrok-gesrok. Ya, gesrok-gesrok. Ya nganut kowe aku. Khafqa qara'ini alihim ing suarane gesrok-gesroke pira-pira sandale ashabi. Idzan sarafu nalikane padha bubaran sapa ashabuhu. Idzan sarafu nalikane padha bubaran sapa ashabuhu, bubaran anhu saking abad. Atahu mongko nekani ing abad. Atahu mongko nekani ing abad sapa malakani malaikat loro. Akhire malaikat loro iki ngopo? Fayuq idanihi mongko nglungguhno karone malakani ing abad. Fayuq idanihi mongko nglungguhno karone sapa malakani hi ing abdi. Fayakulani mongko ngendika karone sapa malakani. Fayakulani mongko ngendika karone sapa malakani lahu maring abdi. Ngendikane ngeten malaikate, ma kunta takul fi hadzal rajul Muhammad. Ma utawi apa suwiji-wiji iku takulu ngucapna sapa sira. Ma utawi apa suwiji-wiji iku takulu ngucapna sapa sira fi hadzal rajuli ing dalem ikilah wong lanang Muhammadin rupane Muhammad. Ditakoni. Lah jawabe piye didelok? Dekne mukmin apa kafir? Wa fa amal mukminu anapun utawi wong mukmin. Fa amal mukminu mongko anapun utawi wong mukmin iku fayaqulu mongko ngucapna sapa mukmin. Ngucap ngeten asyhadu nyakseni sapa ingsun. Asyhadu nyakseni sapa ingsun annahu ing temen setuhune Muhammad iku Abdullahi iku kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Wa rasuluhu lan utusane Allah. Fayuqalu moko diucapno ngeten, ungzur ila maq'adika minan nar abdalakallah bihi maq'adan fil jannah fayarahuma jami'a. Ungzur ningalono sapa sira, delok kae ila maq'adika maring panggonan lungguh sira. Ungzur ningalono sapa sira ila maq'adika maring panggonan lungguh sira minan nari saking neraka. Minan nari saking neraka. Abdalaka ganti ing sira. Abdalaka ganti ing sira sapa Allahu Allah bihi kelawan maq'adika minan nar. Bihi kelawan maq'adika minan nar diganti maq'adan ing panggonan lungguh. Maq'adan ing panggonan lungguh fil jannati ing dalam swarga. Fil jannati ing dalam swarga. Akhire fayarahuma mongko ningali sapa mukmin ing napa maq'adan minan nar wa maq'adan fil jannah. Fayarahuma mongko ningali sapa mukmin ing maq'adaini ing dua tempat jami'an halis kabehane. Ini juga merupakan salah satu hadis yang dijadikan dasar oleh kelompok Ahlussunnah wal Jamaah yang meyakini bahwa nikmat kubur, siksa kubur itu ada. Yang diungkapkan oleh Syekh Muhammad Hasanin Makhluf bahwa Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud, Imam Nasai meriwayatkan Rasulullah bersabda, orang meninggal itu saat diletakkan di kuburannya, meskipun saat hidup di dunia temennya banyak, ya, keluarganya banyak, anaknya banyak, atau mungkin istrinya juga banyak misalnya, tapi satu persatu dari mereka akan meninggalkan. Nggih mboten? Masa enek kowe tau roh ditunggoni ning kuburan? Mesti ditinggal, pasti ditinggalkan. Nah, saat satu persatu dari beberapa temannya, keluarganya, anaknya, istrinya, relasinya meninggalkan dia itu mendengar suara apa namanya, gesekan sandal atau sepatu atau alas kakinya. Dia mendengar dari atas. Di atas ada suara, oh kayak suaranya Denny, kayak suara sandale Apip, kayak suaranya sandale Rocky kabeh kancamu nek mati.
Ngerti? Akhirnya saat itu didatangi 2 malaikat. Dia didudukkan, ditanya, apa pendapatmu tentang orang ini yang bernama Muhammad ini? Kalau saat di dunia dia mukmin, orang yang berkeyakinan bahwa Allah Tuhan satu, Rasulullah utusan Nabi Muhammad utusan Allah, dan dia amana, sudah iman, lalu wa amila sholihan, kemudian berbuat baik, beramal soleh, maka orang-orang mukmin yang amana wa amila sholiha ini dia bisa menjawab dengan mudah, menjawab asyhadu annahu abdullah wa rasul. Karena namanya orang itu pasti punya dosa, nggih mboten? Wong piye iku mesti duwe dosa. Apik kaya apa, iku mesti tau duwe salah. Tanpa kecuali, karena tidak ada yang tidak punya salah kecuali Nabi. Nah, orang punya salah saat berbarengan dengan murka Allah, itu kan ancamannya neraka. Artinya masing-masing dari kita itu sebenarnya sudah punya satu kapling di neraka. Kita semua sudah punya satu tempat di neraka, satu tempat duduk, satu kapling panggonan neraka. Satu dosa berbarengan dengan murka Allah gak ditobati, wah wis enek panggenane. Kayak sing dosa dina iki jam semene, nang kono wis enek. Tapi saat ada di alam kubur dan saat ditanya oleh malaikat tentang pandangan kita terhadap Nabi Muhammad, lalu kita mampu menjawab dengan benar, asyhadu annahu abdullah wa rasul. Jane ya penak ya. Diwapalno kene ya delalae nek matine gak iman ya gak iso jawab. Oh, ini bukan persoalan hafal di dunia atau tidak. Ini persoalan amanah wa amila sholihah. Jadi saat begitu dia bisa menjawab seperti itu, lalu dijawab oleh malaikat, delok kayak panggonamu ning neraka kae asline. Kowe duwe kapling pirang-pirang kapling ning neraka. Tapi gara-gara kowe iso jawab iki, gara-gara kamu bisa mampu menjawab ini, akhirnya diganti Allah satu tempat yang ada di neraka dengan tempat yang lain yang ada di surga. Artinya apa? Artinya apa nih? Artinya kubur itu menjadi penentu kan? Penentu kita nanti, nasib kita nanti kan? Nggih mboten? Kalau di kubur itu ujiannya bisa terlewati dengan sukses, maka kesuksesan pun akan diraih saat kehidupan setelah di alam kubur. Nah, ini bukti. Nah, hadis ini bukti bahwa nikmat kubur ada, siksa kubur ada, bahkan alam kubur itu menjadi penentu nasib kita, kehidupan kita nanti setelah di alam kubur. Yang mana kehidupan setelah alam kubur itu lebih dahsyat. Ini kalau orang mukmin. Nah, kalau orang kafir, wa amal kafiru anapun utai wong kafir wal munafiqu lan wong munafik. Munafik sing itikadi tapi niki, nggih. Munafik itikadi niku yang menampakkan iman di depan orang tetapi di belakang mengkufuri. Karena munafik itu ada dua, ada munafik itikadi, ada munafik amali. Munafik amali itu yang cirinya 3 itu. Kalau berbicara bohong, kalau janji tidak menepati, kalau diberi kepercayaan berkhianat. Itu munafik amali. Dan orang mukmin itu punya potensi begitu. Orang mukmin itu punya potensi berbohong, ya, punya potensi saat dipercaya berkhianat, saat diberi kepercayaan berkhianat, punya potensi saat janji molor. Ya ora? Lagi ini biasa lek nok dunia bisnis. So kemis juga, kemis diparani kemis. Yo kan isih Selasa durung kemis, bareng kemis. Lho kemis mendake kok. Iku jek apik dina kemis. Kadang sok pon. Kapan lek bayar lek? Sok pon ya kan. Mbuh pon tahun piro ora arti. Artinya orang mukmin itu punya potensi berbohong. Ya, tapi ini itu bagian dari nifak, bagian dari pekerjaan nifak. Munafik, orangnya munafik. Tapi ini munafik amali. Nek ditobati iso diampuni Allah taala. Ini bukan yang diancam di Quran, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, itu bukan ya. Jadi orang-orang munafik tempatnya di neraka yang paling bawah. Nek kiai kuno lek ngarani wong munafik iki panggone ning intipe neraka. Intip lak paring ngisor dhewe to. Buasang to. Itu munafik yang i'tiqadi, munafik yang urusannya dengan keyakinan. Di depan orang mukmin menampakkan iman, menampakkan Islam, tapi di belakang memusuhi. Seperti Abdullah bin Ubay bin Ka'ab saat
di era Rasulullah. Dia orang Madinah kan, di depan Rasulullah mengatakan iman, tapi belakang dia menyusun kekuatan untuk melawan Rasul. Nah, itu munafik i'tiqadi. Nah, orang-orang kafir, orang-orang yang tidak punya iman pada Allah, tidak punya iman kepada Rasulullah, serta orang-orang munafik yang begini ini bermuka dua itu. Fayaqulu muka ngucapno sapa kafir wal munafik, la adri. Ora weruh sapa ingsun. Saya tidak tahu siapa itu Muhammad. Ditanya apa pendapatmu tentang ini, orang ini yang bernama Muhammad ini? Wah, tidak tahu saya. Kuntu ana sapa ingsun iku aku lu ngucapno sapa ingsun ngucapno ma ing perkara yaqulu kang ngucapno sapa annasu menungso fihi ing dalem Muhammad. La adri orang ngerti sapa ingsun. Kuntu ana sapa ingsun iku aku lu ngucapno sapa ingsun ngucapno ma ing perkara yaqulu kang ngucapno sapa annasu menungso fihi ing dalem Muhammad. Akhirnya fayuqalu moko diucapno la daraita wala talaita. La daraita orang ngerti sira wala talaita lan ora maca sira. Akhirnya summa yudrobu moko nuli dipukul, dikepruk sapa kafir bimitrokotin kelawan apa ganden apa palu. Min hadidin saking wesi. Dorbatan kelawan sak keprukan ngepruke nok endi nok jempol tanok bun-bunan baina udunaihi ing dalam antarane kuping lorone ikilah kafir di antara dua telingane, berarti ora raine ya. Antara dua telinga iki apa? Tempat antara dua telinga. Berarti raine to? Kene to kene. Ini kan telinga antarane kan kene. Kuamplekno di apa digandeno nek nggon raine. Sepisan ae. Lah tapi yo kok wesi yo remuk aja. Akhirnya bareng dikepruk raine fayasihu mongko bengok sapa kafir soihatan ing bengokan, soihatan utawa kelawan bengokan yasmauha ingkang bisa krungu ing soihah. Yasmauha ingkang bisa krungu sapa soihah, yasmau ingkang bisa krungu ing soihah sapa man wong yalihi kang nyandingi sapa man ing kafir. Illat tsaqalaini kejaba bot-botan loro yakni jin lan menungso. Illat tsaqalaini kejaba bot-botan loro yakni jin lan menungso. Wa hadzal hadits utawi kila hadis iku yuthbitu netepno apa hadzal hadis. Netepno syai'an ing suwiji-wiji akhara ingkang liya ghairu maksudi tarjamati ingkang sakliyane tujuane tarjamah. Wa huwa utawi ikilah ghairu maksudi tarjam utawa utawi syai' akhar iku su'alul qabri pitakon kubur. Kalau orang kafir saat ditanya itu jawabannya saya tidak tahu. Saya berkata, saya mengomentari Nabi Muhammad sesuai dengan yang saya dengar dari orang-orang. Akhirnya itu karena orang kafir langsung disiksa oleh malaikat. Dia teriak, semua makhluknya Allah mendengar teriakan dia kecuali jin manusia, orang-orang yang ada di sekitarnya. Jadi sesama penghuni kubur itu ngerti tonggone disiksa, tonggone untuk nikmat. Mulane ana setunggal riwayat apa jenengane sak api-apike wong iki wong sing dikubur jejer karo wong sing saleh saleh mergo napa? Minimal roh kancane untuk nikmat. Katanya untuk nikmat. Lah nek kumpul karo wong kafir wis nek donya uripe sumpek wis fakir gak duwe dhuwit, nek kuburan dijejerno karo wong kafir, roh bendina karo wong kafir dikepruki. Sumpek kok tumbuk-tumbuk gitu. Kumpul karo wong soleh-soleh. Mergo wong sing nggon sandinge iki roh melihat tahu. Oh, mendapat nikmat. Kalau orang yang disiksa, orang penghuni kubur yang di sebelahnya pun akan bisa mengetahui. Tapi meskipun hadis ini itu menerangkan tentang pertanyaan alam kubur, nggih,
Tapi hadis ini meskipun dijadikan dasar oleh Ahlussunnah untuk dalil bahwa siksa kubur dan nikmat kubur itu ada, hadis ini juga sekaligus memberi pemahaman bahwa di alam kubur itu juga ada pertanyaan malaikat, ada pertanyaan malaikat. Makanya tadi kesuksesan kehidupan orang di alam akhirat itu tergantung dari kesuksesan kehidupannya di alam kubur. Nah, sukses di alam kubur itu tergantung mampu menjawab pertanyaan malaikat atau tidak. Mampu menjawab pertanyaan malaikat atau tidak tergantung seberapa keimanan dan amal soleh yang dilakukan saat hidup di dunia. Jadi semuanya saling berkaitan, tidak bisa berdiri sendiri. Artinya wong apik nang donya iku terus kok gak enek efeknya, yo gak, ya tetep ono, ada efeknya. Orang disiksa di kubur lalu tidak ada hubungannya dengan saat hidup di dunia, yo ada. Semua saling berkaitan. Ya iki Allah atus ngeten iki. Nek donya menyebabno enak apa apik orane urip nek donya nyebabno apik utawa orane urip nek kubur. Apik orane urip nek kubur nyebabno apik utawa orane urip nek sakbadane kubur, mbuh nek mahsyar, mbuh nek sirat. Bar kuwi mbuh panggone nek neraka apa nek swarga. Paham nggih? Pun karek sithik tutup nih. Wa waradalan tumeka fi ahadits ing dalem pira-pira hadis ukhra ingkang liya. Apa sing tumeka as-su'alu pitakonan. Pertanyaan an Rabbina saking pangeran kita azza wa jalla. Azza maha luhur sapa Rabbuna wa jalla lan maha agung sapa Rabbuna. An Rabbina wa dinina lan saking agama kita ziyadatan krana dadi tambahan anis soali saking pertanyaan nabiyina saking nabi kita. Jadi pertanyaannya bukan pendapat kita tentang Nabi Muhammad saja, tapi termasuk kita juga ditanya tentang Allah, kita juga ditanya tentang agama, kita juga ditanya tentang apa? Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, terus apa malih? Wa ma kitabuka, kitab kita, imam kita, wa ma imamuka, panutane kitab Al-Qur'an. Wa hadza su'alu tawi kila pertanyaan huwa yuhadza su'al iku fitnatul qabri, iku fitnah kubur. Alladzi fihi kang iku kang ing dalem ngono ae. Alladzi fi kang ing dalem fitnatil kubur utawa alladzi rupane perkara fi kang tetep ing dalem alladzi yaqulu ngendika yaqulu dawuh sapa Allah taala Allah dawuh nang Quran yutsabbitullahu alladzina amanu bil qaulis tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah wa yudhillullahu adh-dhalimina wa yaf'alullahu ma yasha. Yusabbitu netepno sapa Allah alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina uliye netepno bil qauli kelawan ucapan as-sabiti ingkang tetep fil hayati ing dalam urip ad-dunya ing dalam dunya wa fil akhirati lan ing dalam akhirat. Wa yudillu lan nyasarno sapa Allah nyasarno adz-dzalimina ing pira-pira wong kang padha zalim, wong kang padha ngani ngoyo berbuat aniaya. Wa yaf'alu lan agawe sapa Allah agawe ma ing perkara yasha'u ingkang ngersakno sapa Allah ing ma. Wa yaf'alu lan agawe sapa Allah ma ing perkara yasha'u kang ngersakne sapa Allah ing ma. Wa fi hadzal qadri lan iku tetep ing dalam ikilah kadar kifayatun utawi kecukupan. Wa fauqal kifayati lan sak dhuwure kecukupan. Lil muslimi ketuwe wong Islam alladzi yuridu ingkang ngarepno sapa muslim alladzi yuridu kang ngarepno sapa muslim alwusula ing tumeka ilal haqqi maring perkara kang bener min tariqihi saking dalane muslim. Wallahu tawi Allah iku al muwaffiqu zat ingkang paring pitulung
paring taufik. At-taufik huwa khalqu qudratit ta'ah. Kita bisa melakukan ketaatan itu bukan atas upaya kita hakikatnya, tetapi atas pertolongan Allah. Kowe gelem ngaji, iki sing nggerakno sikilmu ya Allah taala, ora kok kowe. Dadi aja rumangsa kowe iso ngaji terus wah alhamdulillah saiki aku sadar gelem ngaji. Ora. Awakmu gak enek apa-apane. Enggak. Wallahul muwaffiq. Allah yang memberi pertolongan. Pertolongan maksudnya piye? Khalqu qudratit ta'ah. Allah yang menciptakan kemampuan hamba untuk mau berbuat taat. Jadi taat yang kamu lakukan itu sing gawe ya Allah taala. Kowe iki golekan, awake dhewe iki mung wayang. Dadi kabeh dilakoni Allah taala. Wallahu ta'ala Allah iku al-muwaffiqu dat ingkang paring pitulung li aqwamit thoriqi maring jejeg-jejege dalan. Napa jejeg-jejege dalan yaiku Islam. Fanas aluhu mongko nyuwun sapa kita ing Allah taala hale maulhur sapa Allah kita nyuwun husnat taufiki ing baguse pitulung. Husnat taufiki ing bagusnya pitulung kita, maka karena Allah zat yang maha memberi pertolongan, maka kita meminta pertolongan yang baik. Wal hidayata lan nyuwun ing pituduh, wal afiyata lan kuwarasan, wa husnal khotimati lan baguse pungkasan, wa husnal khotimati lan baguse pungkasan. Amina ai istajib lana. Amin. Muga-muga nyembadani sapa Allah ing pinyuwun kita. Jadi dah alhasil materi tentang apakah di alam kubur itu terdapat nikmat atau terdapat siksaan, kita selaku Ahlus Sunnah wal Jamaah, pengikut Ahlus Sunnah wal Jamaah meyakini bahwa itu ada. Apakah ada dalilnya? Banyak sekali Quran, hadis membicarakan tentang itu. Makanya dulu di permulaan Mbak Ali Maksum sedikit meragukan kemampuan keilmuan orang-orang yang tidak mempercayai ini. Sampai Mbak Ali bilang di awal-awal dulu itu, Mbak Ali bilang orang-orang yang mengingkari tentang nikmat kubur, tentang siksa kubur, mbok yao melihat Quran, melihat hadis. Quran mengaku membaca Quran setiap hari, mengaku pengikut hadis Nabi, tapi kok nggak paham. Maka bisa dipastikan orang yang mengingkari nikmat kubur, mengingkari siksa kubur adalah orang yang sama sekali tidak punya keilmuan yang bisa dipertanggungjawabkan, sama sekali. Kenapa? Karena dalilnya nggak perlu ditakwil. Dalilnya mantuk sorih layah tamilu takwil. Dalilnya jelas, terucapkan, tersurat, terucapkan, tersurat, tidak tersirat, tersurat, terucapkan dan jelas, tidak bisa diartikan dengan arti yang lain. Maka ini keyakinan kita, keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah, nikmat kubur, siksa kubur itu hak terjadi. Makanya tenggine akhir ini yang diminta oleh Mbak Ali, ya kita memohon kepada Allah, kita diberi taufik oleh Allah, kita diberi pertolongan Allah. Amin. Al-misalu tsamin ziyaratu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa syaddu rihal ilaiha wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi azwaji wa dzurriyyati wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa liyasyhadu as-salihin wa durrasyidin la hadrati sahibi ratib sayyidina al-habib Umar bin Abdul Rahman al-Attas wa ila ruhi syekhina al-Ki Abdul Rahim Ahmad, syekhina al-Ki Maimun Zubair wa syekhina al-Ki Abdul Malik Luqani wa abina al-Ki Muhammad Jawahir al-Haq Muhammad wa ila muwati hadhil jamaah minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat anallahu yaghfiru lahum wa yarhamuhum wa yu'ali darajatihim fil jannah wa yu'idu 'alaina min asrarihim wa anwarihim wa 'ulumihim fid din wad dunya al-akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا
يا خبيرا بخلقه والطف بنا يا لطيف يا خبير يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم نزل والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم نزل يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين النبي الفاتحة الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك